débarqué de nulle part, habitant l'impossible, prisonnier d'une histoire qui bégaye sa rancune, la mémoire engrammée de règles génocides et les yeux effilés grands comme des mangas, arrachant tous les jours au ventre de la mine des objets insensés pour nos mains insensibles, nous sommes les derniers nés d'une giclée d'Atride, rejetant des panaches d'Hiro Fukushima. Et tenus en laisse infestés de puces, fichés par toutes les polices de l'espèce, bardés de matricules, puzzles existentiels, flanqués de 10 000 cartes qui ont taillé en pièces notre identité. Figurines de papier à la merci des lames de grands ciseaux, guidées d'une main invisible, dans ce monde suspendu au grand 8 des marchés où tout est sollicité par la réclame pour participer à la grande famine. De l'enfance, harnachés, vissés par les antennes aux écrans qui violaient notre champ visuel, éblouis par les flashs, abrutis de slogans et par les ritournelles débiles des jingles, raclures de pixels et poussières d'étoiles, orphelins de tout idéal, arpentant les ruelles insensées de notre architecture neuronale dans ce calendrier qui court de la naissance du Christ à la crête du Peak Oil, naviguant sur les courbes affolées des graphiques qui mesuraient nos pertes, l'extinction des espèces et les fontes de l'Arctique. Nous sommes entrés dans le siècle, les yeux bandés, béats et amnésique, héritier d'une dette. Quand le bandeau est tombé, nous avons vu Babel en double s'effondrer comme de l'intérieur, frappé par les oiseaux de son propre ciel. Et du ciel, nous avons pu contempler notre planète, pelée, malade de la gale, se secouer de notre espèce comme un chien de ses puces, et la mer se lever comme une armée rebelle pour fendre nos cités, éventrer nos centrales. Nous avons vu aussi depuis la grande muraille tomber et se relever les murs de Berlin au Sinaï, qu'un mur a toujours deux côtés, un qui protège, un qui enferme, un qui a peur, un qui a mal. À l'écran, les experts étaient tous unanimes et ils parlaient de l'homme avec de grands airs froids en torchant dans un chiffre le nombre des victimes. Ne vous inquiétez pas, tout est sur la bonne voie, mais quand l'énormité du mensonge se mit à faire craquer les coutures du décorum, la vérité comme une bombe a éclaté et nous avons eu honte d'être ce que nous sommes. Alors qu'on nous demandait une dernière fois de choisir entre Jesus et Jéhovah, entre Yahvé et Allah, entre rose pâle et bleu pastel, entre Ariel et Ariel Ultra, nous sommes restés muets, figés dans un silence de cristal, et nous avons dit en nous-mêmes, nous sommes peut-être moins que l'homme, mais c'est assez pour nous aimer. Et alors qu'on s'apprêtait à placer un point final à toutes les lignes issues un jour de la vie, nous nous sommes éveillés dans le monde réel. Et comme toute chose, nous sommes nés dans un cri. Les brigades de l'impossible avaient verrouillé notre mémoire, nous étions bousculés de scandale en scandale, et piégés par de savants calculs dans d'obscurs dédales, mais en serrant les rangs de nos âmes jumelles, guidés par cette clameur qui nous giclait de l'orte, dans le fond d'une impasse au coin d'une ruelle, nous sommes tombés sur une porte. La porte était fermée. Nous n'avions pas la clé. Nous l'avons défoncée. Et là, planté dans le décor d'une chambre d'hôtel, un grand singe nous regardait. Ses yeux nichés dans les failles de nos visages comme des bâtons de sorcier. Alors nous avons vu ce qui s'appelle voir un tact, crevant les yeux de l'être sans langage, dévorant ses prunelles. Elle était retrouvée, quoi. Toi-même tu sais, cette fiole de feu qui nous offrait à boire l'élixir, l'antidote aux eaux sales du l'été. Et alors que la vie revenait en nous par nos veines lavées, nous retournant sur ce monde que nous avions quitté, recouvrant la mémoire, nous sommes demandé qui nous avait volé notre premier regard. Et nous avons tout oublié de l'histoire. Digérer nos victoires, nos défaites, nos jours de gloire, nos jours de fête, nos Waterloo, nos Austerlitz, nos 14, nos 40, nos 68, nos 70, balayés, oubliés. Nous avons déserté les pages de ce mauvais roman pour écrire avec notre sang notre chapitre au livre de la grande histoire. Et nous serons bientôt légers dans le désordre, comme des papillons dans le vent chaud, car nous avons sniffé les rails du progrès pour traverser, bien éveillés, la nuit blanche du chaos. Il n'y a plus rien. C'est bien, c'est mieux. Et vive tout ce qui vient, et même l'épreuve du feu, nous sommes là, nouveaux, nombreux, avertis, heureux, vivants, dangereux,
quand se rallume, enfin, au fond de nos cervelles, ce point qui tremble de la naissance des étoiles, étincelle sensée d'un choc universel, minéral, végétal, humain.